Hello, Naga Business and Solution. Ami khan solution to aro aji ekta mati, ekdam bhal mati, Lotovi village te ahi kena ase. Aro etu tu pani kheti loi kena dibo apni khan ke. Etu tu 1.5 bigha opor ase de. Etu total square feet tu 25,245 square feet olai. 25,245 square feet olai. Etu tu apni khan ke ekdam reasonable rate pra rupees 70 per square feet pra dibo. Rupees 70 per square feet. To etu amount tu, etu tu 1 bigha aro adha plus olai de. Etu tu 25,245 square feet olai. To 70 rupees per square feet korile tu rupees 17,67,150 rupees olai. Rupees 17,67,150 rupees olai. Mati tu etu ase. Tu etu pani kheti etu tu south koi entrance tu na. Tu etu south te kiman ase koile tu etu post para loi kena etu post tok. Etu south koi 60 feet de. Aro north phale tu tate phale tu 72 feet. South 60, north 72. Aro east phale, etu side te east koi de, 360 feet ase. Aro etu west phale tu kiman ase koile tu 405 feet. East phale 360 feet, aro west phale 405 feet. Aro etu rasta tu ete pra 12 feet olai kena dibo. Ete pra sida bamboo te kati kati kena tate gari rakhi kena ase, rasta 12 feet olai kena dibo. Kiman lamba jabo, etu tu rasta tu free pra dibo. Etu affidavit te bi likhi kena lagai dibo. Piche te etu plot bika bole ase na, mati tu 10 bigha ase de total te. To apni khan etu pani kheti rectangle hoise aro additional ephale apni khan ete 20 feet, 30 feet extend kori kena kinibo koile etu bi apni khan la khushi. Kile mane etu mati tu ekdam rectangle ase. Apni khan poisa thakile tu kini kena plot, plot, plot kori kena bikai dibi. Kile mane ekta side te 360 lamba ase, ekta side te 405 ase to. To ephale kam se kam pasta, choita plot olai jabo. Small, small plot korile bi na. Eni kobi pasta plot olai jabo. Apni khan kini kena poisa thakile tu plot, plot khandan khan milai kena, sati khan milai kena plot, plot kini kena charta pasta plot tini olai jabo na. Kile mane ekta side te 360, ekta side te tu 405 feet ase to. Aro ephale apni khan aro etu komti hoise koile tu aro additional tate kini lobi. Hoile utu wala tu 80 rupees pai dibo upland tu. Etu pani kheti tu 70 aro upland tu 80 rupees pai dibo. To etu extension, apni khan extension kuribole apni khan la khushi na. Hoile bi etu tu free pra nadibo, hoile bi rasta tu free pra dibo. Kiman kiman kinile bi na. To Naga Business and Solution. Etu lagai kena ase de aro Lotovi village te, Niuland district te. Four lane pra ete punchibole around 20, 25, eni 10, 15 minutes lage etu jaga te punchibole na. Eni bi Lotovi tu dangor ase, mati tu etu dangor ase de. To 1 bigha adha olai. Rupees 70 per square feet. Interest thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Etu nishina aro alag alag budget apni khan sabole mon ase koile ami khan la Naga Business and Solution te contact kurile paribo. Contact number tu already available ase na. Aro apni khan kunba khandan khan china jana khan mati bisara ase, bhal mati lagi ase, kuntu jaga te kinibo na confuse hoi thakile tu ami khan ke refer kori dibi. Ami khan la YouTube channel tini bi available ase na. To around 70, 80 videos ase, tate sob sabole napare koile ami khan la WhatsApp te message pathabi, ami khan download kurina apni khan ke pathai dibo. Hoile bi apni khan mention kuribo lage kiman budget la lage, to etu hisab te pathai dibo. To hodai ami khan ke morom kura nishina like, subscribe, share bi kori dibi. Aro eni kinibole naparile eni sai thakibi, etu kobo. Aste aste Isor para rasta khuli kena kinibole pabo de. Aro etu upland bi lobo koile apni khan ke bi di dibo. Around upland tu 8 bigha nishina ase. Aro fishery bi ekta ase. Farmland kuribole ekdam dangor ase. Big size na. To etu aro ekbar dal di ase Lotovi village te. Naga Business and Solution. Thank you so much.